بسم الله الرحمن الرحيم. Si kung aran wallah, ama saling gagaw, ama kalimuon. ألف لام ميم را تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. Sualay mataw ko pakaantapan yanon. Giyaya sa mga ayat ko kitab, naso inituron ka apuun ko kadnan ka na benar, naugiid na sukadaklan ko mga manusia na disiran mapaparatiyaya. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. So Allah so ini puro iyan so mga langit ada mga pulau sa kilay niyos kanian. Urian niya na pitindingan niyan suaras. Gupya ka pesiyunut yan swalungan na gusto ulan sa giiron kang gunai. Umani isaon na pupulalagwi si iko wakto wa mapapento. Titilik niyan sup keulawla. Pupayag niyan so mga tanda. Kaaniyo matangkad sukim beratmuaan ko kadna niyo. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Guskanian sukumiyayat kulupa, gutiagun yan utos sa mga palao gu mga lawasay, naso umani mga unga na biyaloy niyan ng gana pa adwa, ipendulong yan sugagawi kudongdo, mataan na adna matataguro umana titu mga tanda ko pagtawa po pemimikiran niran. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. Guadna matatagu kulupa api selbu makan dadaider. Gumanga pamumulaan na mga anggur gu perperan. Gumanga korma aki kariringkit gu di mariringkit. Pupekaigan sa igaysa. Na ini lebih miso sabaadun ko sabaad si ko kapkenaun. Mataan na adna matataguro umana titu mga tanda ko pagtawa penggede-gedaan niran. وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Nauba ka pumumsa, na ayay pumumsa na sukateru iran. Aino amay kambeloy kami abuta. Bemataanas kami na ketagu kami din ko kaadna begu. Siran sumya mangungkir ko kaadna niran. Gusiran man na sumanga sangkali na mitugur ko mga ligiran. Gusiran man ni mga tao ko naraka. Siran naron siranun din makakakal. ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب. Na pengniniran reka akagaan umarata kudepen sumapia. Asab na ramiyay pos kumiyaw na aniran sumanga seksa ko lagi diran. Na mataan na sukadnan ka na titu malay maap ko mga manusia si kugiran kan derwaka. Gumataan na sukadnan ka na titu sangat ikapaniksa. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. Nagi iteruono sirana de pamaratiaya.
Aino ada ini turuno na tanda apuun ku kadnanian. Skaya Muhammad na matag pepemaka ikhtiar. Na adna bagian umani pagtawag ingguna nao. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. Swalla na katawanian suip kuga tulang wanu bebay. Gusup kurang anu mangarurana watagu suip pegumanian. Nasulangwan taman na sisi iku Allah sudieng kaian. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. Katawanian sumasul na gusum mapayag amala amapuro. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. Magi senon supederkan watawa ini penanay niyan so katero gusutawa ini pakatanugian. Gusutawa skanya na magena ko gagawe. Gusupupayag ko kadundo. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. So manusia na adna pepemagilisaw na mga malaikat si ko unaan yan gusi ko orian yan. Asisya peniran skanian puun sa suguan wallah. Mata naswalla na dinian pagalinan subtadu pagtaw taman sa diiran alinan subtadu mga ginawairan. Naigira adna piyakaantap walla ko pagtawa marata na da pekarnon. Guda abagyanirana salakaur kanya nakapenarigan. هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال. Skanian supupeki ilay niyan narkano kilat sa kalak na guinam. Gupagadan ko mga gabu na kikapapenedan sa uran. ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. Gup tesbik sudalendag sa pudir kanian. Gusto mga malaikat poon sa kalak rekanian. Na pembutawanan yan so mga leti. Ipsugat yan uto ko tawa kabayaian. Nasiran lagi isiran makipupawala makapantag ko Allah. Askanian sangat ikan dedeneg. له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. Rakian sukat ruwa benar. Nasusiran na pepenung genuin nira na salakaw ko Allah na da akisembagirang kira na may tubu. Inunta na lagi du ikakawaian sudua palada limanian kuig kaan makasampay ko ngariian. Na dirun pekasampay skanian. Kada ko pangni uda pamaratiaya inunta na matatagu sa ilang. ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال. Napsujud sa bagian wala sumata tagu kumanga langit tagu sulupa sa ono tagu tegel. Gup sujud sumanga alungiran kumanga kapipita gu sumanga kagabi-gabi. قل من رب السماوات والأرض قل الله قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور
أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار. Terwangka antawa a ikir ko mga langit agusulupa terwangka aswallah terwangka a inon yu ku so salakaor kaniya na mga panarigan ada ami papa ariranar ko mga ginawa ira na guna agu murala terwangka bembagisen subuta agu so pepekailay antawa a bembagisen so mga lilibutang agu sumaliwanag besupiang belan ira na mga saputo wallah na miyaka pangad siran sa lagi dukia pangad nu wallah na miyaka sesarupay kiran sa mga kadin terwangka aswallah imiyadin kulang wantaman guskanian so isa-isa apa kabees. أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال. Tiaka turun niya na puun ko langit suwig na tumiugas sa mga bogan sa eko diyang kaian na miya kaawid sudegan sa bura-bura amaliliyawaw na pedunsop ketunagiran kawapo ya singanin sa parahiasan udi na pagigimo bura-bura alagi diyan lagi daya akapupayaga wala ko benar agu suribat nasop man su bura-bura na kailang amibubuang nasop man su pekaumpia ko mga manusia na terkulupa lagi daya akapupayaga wala ko mga ibarat. Lilladhina istajabu li rabbihimul husna walladhina lam yastajibu lahu law anna lahum ma fil ardi jami'a law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu laftadaw bih ulaika lahum su'ul hisab أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد. Bagianu seranat yari mairan suka teruh kadnaniran sumapia na siranu tua dairan tarima askanian na apia penmataan rekiran sumata tagu kulu palangun gu bebidim penalagi dian na iyau niranu to saginawairan na dikiran matarima siran man na bagianiran sumarata a itungan gu derpairan sunaraga jahannama mi kerata-rata akadna. أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. Ino sutawa bebenar niya na ayabu ini turun rakaapun ku kadnan ka na subnar belagi dutawas kanyan na buta ayabu pekasabuton na sumanga papan tasyakal. Alladhina yufuna bi'ahdillahi wa la yanqudhuna al-mithaq. Siran na ito tumaniran sa tarutop sudiin di wallah gudi siran pendurat ku pasad. Walladhina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab. Gusiran nagiiran pakasumpatan suweni sugu Allah akapakasumpataon gusto masangkop siran ko kadnaniran guip kelekiran sumarata a itungan. Walladhina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamu as-salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah wa yadra'una bil hasanati as-sayyi'ata ulaika lahum 'uqbad dar. Gusiran na mipentang siran sa singanin ko kasesuatu kadnaniran guini pamayan degiran susambayang
gumia memegay siran ko ini begaya mikiran sama solen gumapayag gu ipeger niran sumapi aku marata siran man na bagi niran supekatun duga inged. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. Mga surga tatap apa makasul siranon gusto tawa miarat yaya apad ko mga luksiran gusto mga karumairan gusto mga muriran ataw naso mga malaikat na pupumanul kiran ko umani isa pinto. Salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Giran teroon kalilinta de si erkano sabab ko kaya pentangiyo na miyaka pia sumiyaka tunduga ingda bagian niyo. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. Nasirano to ako pimarang kasniran sudian di wallah ko oriano kaya tantunian gupteped niran suwini sugu wallah kapaka sumpa taon gupepemina sa siran ko lupa nasiran man narkiran sumurka gurkiran sumikira tarata ainged. الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. Swalla na pepekaluwag niyan suriski ko tawa kabaya iyan gupekasimpit niyan na miya bebayasiran sabab ko kawiyawiyak ku dunia ada ko kawiyawiyak ku dunia ko kipapan tagniang ko akhirat inun tanamatag sagada kapipia ginawa. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. Nagi iterono sirana de pamaratiaya inu ada ini torono na tanda apun ko kadanian teruang kaya Muhammad amata naswalla nan dedegnian sutawa kabayaian gupeng gunanaunian siarkanian sutawa sumiyang urun. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Sirana miya maratiaya guptetanas sumanga puso iran sabab ko tadem ko Allah tanudan ka sabab ko tadem ko Allah akatetana umanga puso. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. So sirana miya maratiaya guping gelub kiran sumanga pipia nakapakadaya abagyaniran gumapia akan dudan. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. Lagid manutuwa kaya suwumir kaya Muhammad si iku pagtaw asab na raad na miyaipos kumyaw na anira na mga pagtaw. Kaan kakiran kapupunga di isu inila humamir ka ko kaoong kirairan ko wala amasaling gagaw. Teruang ka, as kanyan sukad nang ko, da atuha na salakaur kanyan, skanian isyarigang ko, gus kanyan ikendudang ko. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم
أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد. Na upama kamataan na adna pepengadia na miya pakalala kau sa saba perkanian sumanga palau. Udi na miya bensat sa saba perkanian sulupa. Udi na minim bitiarai sa saba perkanian sumia matai na misabab sa Quranaya. Kena kakapaar wallah sob kesuasa kalangulanguanian. Bedi katawi usira na miya maratiaya au kabaya wallah. Na mataan na keturuian sumanga manusia langun. Nada aparpe usira nada pamaratiaya sakap kesugetirana tiuba sabab kuping gulau lairan udi nama kader paka kumarani kuder pairan taman sama kataling umasudiin di wallah mata naswallah na di pendurat kudiin di. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablika faamlaytu lilladhina kafaru thumma akhadhtuhum fakayfa kana 'iqab. Na saben-saben naraad na piya magumpata mga sugu kumiyaw na anaka na piya kademayakan sesirana de pamaratiaya orian ya na siniksa akan siran na anto na imiyam betadusik sa akan kiran. Afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat wa ja'alu lillahi shuraka'a qul sammuhum am tunabbi'unahu bima la ya'lamu fil ardi am bizahirin min alqawl bal zuyyina lilladhina kafaru makruhum wa صدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد. Inusos kaniya na tumutunggu ko umani beraniawa ko pinggelebkian belagi dusala kaur kanian na mimbeul siran sama ngasakutu Allah teruangka apa metuun yusiran bedna ma penutuliur kanian adini yang katawan kulupa antawa abe si ibu ku kapapayagu katero. Kena kapi perasang ko siran ada pamaratiaya suan tanganirana marata gupia kasilai siran ko lala na untol na sadin sadedegen wallah na dedna makang guna na urun. Lahum azabun fil hayati dunya wal azabul akhirati ashaq wa ma lahum min Allahi min waq. Adna bagian irana siksa ko kawiyaw ku dunia na matatang kedesu siksa ko akhirat na lawanun sa kargen na dedna bagian irana makaran ko siksa wallah. مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. Aya rupaan surga asu ini diendi kumia manang gila na pepemangundes ko kabebeenian so mga lawasay so panganang kanon na tatapaguso alungyan giyutuman iderpa usirana miya manang gila na aya derpa uda pamaratiaya na sunaraka. والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب. Naso sirana ini bagi mikiran su kitab na kebebayaan iran suwini turun nerka na adna padku pisegurumpung atawa ongkernian susabeedun teruang kaya Muhammad aya buai ni suguraka na sukasimba aku ku Allah gudiku paki sakutuan skanian ni ipupenulunakan gusi erkanian sukendudenakan. Wa kadzalika anzalnahu hukman arabiyya wa la in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da ma ja'aka min al-'ilmi ma laka min Allah min waliyyin wa la waq. Na lagid manutuwa kini turun nami ku Quran aku kumana besa Arab na ibtu unuting kas sumanga kabayairan na ribet ku oriano kaya pakataling umar ka o katao na ded na kapanariga na kaguda makalinding reka ku siksa wallah.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب. Na saben-sabna rasumi gu kami samanga sugu kumiau na an kaya Muhammad gu singge na misiran samanga karuma gu mga muriataw na dema patut kusugu ubaad nami talinguman yana tanda udi sabab sa idin wallah umani ta'alik na adna kitabiyan. يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. Pupunasan wallah so kabayaian gupaka tetak na anian so kabayaian kasiir kanian so tumadungu kitab. وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب. Nau pakilay namir kasusabad kuidi dia mikira na siksa udi na tangan namiska na ayabu paligo terka na suka pa makasampayu sugu nerka na siir kami su itungan. أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب. Bayran dumayla ya mataanas kami na sengur nami sulupa na kurang nami sumanga kilidian na swalla ipkukum da apekaran kukukumanian gus kaniani magaani itungan. وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقب الدار. Nasabna ramiagan tangan samarata susirana miyauna aniran na kapaar wallah su antangan sa kalangulanguanian katawan yan su kesukato umani beraniawa na ketukawan de no uda pamaratiaya wa antawa iki bagian ku pekatun duga inged. ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب. Nagi iteruno sirana de pamaratiaya akna aba kasiugu turuang kaya Muhammad akiasa na andin swalla asak sirak na gusir kanu gusuta wa adna kataunian ku kitab.